TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo mũthenya wa mbee ũla Kenya meethĩwa makĩmeta kwondũ wa maovisa ma ita 10 ala matiiwe nĩ thayũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo. Maovisa elĩ ala nĩ ma ndĩni ya Kiislamu maithikwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Brigadier Swaleh Said ũla wathikwa kauntinĩ ya Kilifi, nake Captain Sora Mohamed athikwa kũya kauntinĩ ya Marsabit. Nĩtũkũmbanĩtye maũvoo makonetye ũkiakisyo kana ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ya asu o ũndũ ũmwe na mũnene wa ita Francis Ogolla. Ĩndĩ mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa Francis Ogolla ũla eĩ mũnene wa ita. Archbishop Doctor Raphael Kituva kũkũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendeeĩte. Matakĩtalĩ ma ndũanĩ kauntinĩ ya Kitui kũkwata isululu kwaĩlya ũthũkũmi woo. Na syĩko sya kũnyamaw'a kwa syana sya eĩtu kwĩkathĩĩa kauntinĩ ya Kitui mbingĩ syasyo iitwaĩĩw'a nĩ andũ ma mũsyĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ti ũmanyĩthye nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ndongoi kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ nĩsyaendeea kumya ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũnene wa ita General Francis Ogolla, ũla ũtiiwe nĩ thayũ kwĩoo vamwe na maovisa angĩ kenda kwĩsĩla mbanga nthũku ya ndeke kũya kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet. Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi sya ũlei nĩmatongoesya ene nthĩ kũnengane ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa Ogolla, ateo makũlyo mũkũlĩ kũkonia kĩkw'ũ kya mũnene ũũ wa ita nĩmambĩĩe kumĩla vala kwĩanana na ndongoi ya ũlei Raila Odinga, nĩvatonyeka maũsũngĩo make makalea kũmanyĩka nĩ ene nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mĩvango ya mathiko ma mũnene wa ita General Francis Ogolla nĩyĩendeeye. Silikalĩ na mũvĩa wa ita ũitongosya mũsitalĩ wa mbee kwaĩlya mathiko ano. Atongoi ma silikalĩ matongoew'e nĩ President William Ruto nĩmaendeea kũkiakisya mũsyĩ wa Ogolla kwĩ ũmũnthĩ, vala silikalĩ yathana kũmũnenga General Ogolla ndaĩa sya kĩ-ita kwĩ ũnĩ kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex vaa mũsyĩ Nairobi, mbee wa mathiko make kũtwaĩw'a kwĩ Wakyumwa. Yesterday was truly a very, very tragic day. Yesterday was really, really bad. And because he passed on on duty, we celebrate his life in a very special way. He was not just the head of our military. He was not just in office. He died on duty. Active duty. President Ruto nũtangasie kana nĩveithwa mĩthenya ĩtatũ ya kũnenga ndaĩa mathayũ ma maovisa ala manatiiwe nĩ thayũ kwĩ ĩoo. Na kwĩanana na wendi wa General Ogolla nĩ kana aĩle ũthi kwĩthĩwa masaa 72 mathiko ala makatwaĩwa kũya Alego nĩ kauntinĩ ya Siaya. If there is one appointment that I made that I am very proud of, it is that of General Ogolla. Because he deserved the appointment. I can tell you General is resting right now with a cheeky smirk on his face. So, nyinyi msivurute sura sana. Na yeye even in death anashangaa, "Hii watu, what is the issue?" It's going to be well for all of us. Ateo nasyo ndongoi sya Azimio ila syavika mũsyĩ kwa General Ogolla vaa mũsyĩ Nairobi nĩsyookelya makũlyo manene kũkonya kĩkw'ũ kya mũnene ũũ wa ita. Mbee, nĩkĩ General Ogolla ũnaĩ kĩvalũanĩ kĩnini kya kũthũima maũndũ ma kĩsomo na maendeeo Elgeyo Marakwet? Kelĩ, nĩkĩ ndeke ĩĩ ya ita ĩnaĩ na maovisaa aingĩ ma ita vamwe? Na ya katatũ, yo ndeke ĩla ĩnamakuĩte, kana nĩyo ndeke ĩla General waĩle ũtũmĩa kĩũkui? Na yu meenda vekwe ũkunĩkĩli wa kĩnthĩnĩ na ene nthĩ kũtandĩwa wandanĩ kĩnthĩnĩ kya mbanga ĩno. This is of great concern to all Kenyans. It needs serious investigation. And it raises pertinent concerns about the safety of our airspace and especially of our disciplined forces. We need a serious relook into our security equipment, especially the aircraft, and we need to undertake a complete overhaul. Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations, and this will not only help ease the already tense and anxious feelings of Kenyans, but it will put an end to any speculation. Na kwa ũtũmani wake, ndongoi ya Raila Odinga nĩ kana nĩvatonyeka makũlyo maingĩ ala ene nthĩ me namo makaleesa ũkwatĩkana ũsũngĩo wa kũtũa. Kũkonya nĩ kyaũ kĩo kĩla kĩnatumie ndeke ya General Francis Ogolla yĩvalũka? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV tũendeea na ũnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa mũsyĩ wa General Ogolla, o ũndũ ũmwe na maovisa angĩ kenda ala manatiiwe nĩ endwa moo, o ũndũ ũmwe na Akenya onthe. Tũisonga na mbee nĩ kana Archbishop mũnene wa kanisa wa GNCA vaa Kenya, Doctor Raphael Kituva, nĩwakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũiiti kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa mĩtũkĩ na ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU kũmina mũkomo ũla ũendeeye na ũtumĩte awau maendeea kũnyamaĩa mĩsyĩ na masivitalĩnĩ. Ĩneena kavindanĩ kala wavingwa ũmbano wa aka ma kanisa ũsu wa GNCA Kenya yonthe ũla wĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Ngumo, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Archbishop Kituva nĩwaweta kana ve na vata wa thĩna ũũ kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ, vala ĩngĩ wakũlya kanisa ũtongoesye ĩseso ya ũneenany'a ũũ. Ken Mũlinge na maũvoo aa. Bishop Kituva aineena nĩwaweta kanisa nĩwĩyumĩtye kũneenany'a na silikalĩ na matakĩtalĩ kwona ũndũ mũkomo ũũ ũthela. Watu wanaenda hospitali na wanakufa pale, madaktari ikiwa wanaangalia ama wametorokea kwa maandamano. That is not the direction of God. Hiyo ni dhambi, inafaa watu wote, including the church ministers, tutubu. Kwa nini tunaangalia? Na nĩmwĩsĩ andũ ala maũkw'a, wale ambao wanakufa, they were created in God's image. Na Mungu akiwa juu anaona. Kwa hivyo natangaza madaktari waamue mara moja kurudi kazi. Na mwelezea Rais wa Jamhuri ya Kenya aamuru with special consideration juu ya madaktari. Kile wanaitisha na kinawezekana, wapatiwe mara moja. Nasema kile madaktari wanaitisha na inafaa, and they qualify, hata ikiwa ni mkopo, iende ichukuliwe. Sisi waumini wa viongozi wa kanisa la GNCA tumesema watu, madaktari warudi kwa kazi, na migomo ile nyingine yote ishughulikiwe ipasavyo. Kavindanĩ kau, Archbishop Kituva nĩwakathĩa silikalĩ kwambĩĩsya mũvango wa ũvulama ma athũkũmi ma silikalĩ ala maandĩkĩtwe matũmĩte mathangũ ma kĩsomo ma kyati. Aiweta kĩĩ nĩkĩkũola ũkengani na ũlũsani ũandĩkaninĩ. Tuisaidie nchi yenyewe kwa kutoa stakabadhi zifaazo. Maana unasikia kuna ma secretaries ambao wanahangaishwa na kutokuwa na certificate. Si kwamba vetting council wana mashida, hawana shida. Shida ni huna certificate. Na ikiwa unayo certificate, you don't still qualify. Unaweza beba karatasi, lakini ni karatasi tu, wewe hukuhitimu. Ukipatiwa kazi utaharibu. Ukiharibu kazi, umeharibu nchi ya Kenya. Kwa hivyo certificate tuwasaidie viongozi wa serikali, wa vikundi na pale pengine pote. Tutoe certificate ambazo zinafaa. Tuonyeshe kuwa una qualify. And if you don't qualify, please ishia. O ta ũu, Kitova nĩwakathĩĩa silikalĩ kwĩtha yumĩtye kwaĩlya mathooa ma mauta ala methĩĩtwe matheete kwa kĩlungu kĩ ĩũlũ nthĩnĩ wa myei kauta ĩminĩte kũvĩtũka. Nimeona bei ya mafuta imeteremka. Na hiyo ni jambo la kufurahisha sana. Iwe ulimpigia kura, hukumpigia kura, jambo nzuri likitendeka, imetendeka. Na hakuna mtu mwingine, ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto. Kwa hivyo, shukrani kwake, maana bei imeteremka. Ũmbano ũũ waka wa kanisa wa GNCA Kenya ũla wĩ sukulunĩ wa Ngumo Primary ũla wĩ kaũntĩnĩ ya Makueni ũendeea kwa mĩthenya ĩlĩ na kĩeleelo kĩnene nĩ kũthuthya amwaitũ kũvanda mĩtĩ na kũkwatĩanĩa na nthĩ yonthe mũvangonĩ wa ũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko. Mũtongoi TV kuma Mbũi Nzaũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwatongoesye ĩseso ya kũnengane isululu mbee wa 350 kwĩ matakĩtalĩ ma ndũanĩ kana CHPs kuma ward itano sya Mwingĩ ya ĩũlũ nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwavikĩa ene nthĩ kwa vakuvĩ vamwe na kũtetheesya kũtwaa awau masivitalĩnĩ. Nĩ ĩseso ĩla yatwaĩĩw'e kĩwanzanĩ kya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ, na vala matakĩtalĩ aa mathuthw'a kana kũsũvĩa isululu ii na kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma ene nthĩ na kũtetheesya kwaĩlangya maũndũ ma ũiiti. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Nĩ kyathĩ kya ũnengane isululu kwĩ amwe ma ene nthĩ ala mavundĩtwe maũndũ makonetye ũiiti isio sya ndũanĩ wenda Community Health Promoters, kana CHP, ĩseso ĩla ĩetete vamwe silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ ya Kitui, ikundi ite ya kĩsilikalĩ ya World Bicycle Relief, ĩla ya CMMB, katĩ wa makundi angĩ, na vala kĩthito kyoo nĩ kũĩkĩĩthya kana CHPs aa nĩmavikĩa ene nthĩ aingĩ ndũanĩ na ala mena mavata ma ũiiti ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya na kũete ũiiti ũkuvĩnĩ. Kũkwatĩanĩsya ku kwĩkawa nĩ Community Health Promoters kwĩnaĩ kw'o tũsyokete na ĩtina, na ĩnaĩ mũndũ witũ atonya o na kwasya thayũ wake kũkwatĩanĩsya ku kũtevo. Otũngĩa makundi aa mũvea, ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaweta kana nũkũendeea kũĩkĩĩthya kana CHPs kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui nĩmaendeea na ũtetheka kenda kũvikĩa awau aingĩ kwa mĩtũkĩ, ũndũ ũmwe na kũsukumĩa CHPs ma kaũntĩ thanthatũ ila itanavikĩa na ũkwata isululu ii kũĩkĩĩthya nĩmakwata. Nĩ ĩseso ĩla yambĩĩsw'e Kitui kya ĩtheo mwakanĩ mũthelu, na vala ngavana wathana kũendeea kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaiwe mũsitalĩnĩ wa mbee kaũntĩnĩ ĩĩ. Na nĩw'o kĩtumi ngũmea nĩ mũvea, nũndũ mo tyaĩ ĩvionĩ ĩnene no mayĩw'a ũndũ yaana, no kaindo tũmanengae ka kũinũa mũgongo. Kũu kũngĩ ũndũ kũtonya kwĩkwa, na tũisisya wĩse kwĩthĩa kũla kũngĩ kũtanavikĩwa nĩ ũndũ maĩno nĩkwavikĩwa ila sub-county ingĩ thanthatũ itanakwata. Partners maitũ, World Bicycle Relief na Catholic Medical Mission, kana CMMB, nũndũ wa kwĩthĩa tũkwatanĩte tũithũkũma ĩmwe, kũya Kitui South na vano. Ruth Koki nĩ minista mũveanĩ ũũ wa ũiiti, vala wathuthya promoters aa maendee na kwĩkĩa kĩthito no kenda kũĩkĩĩthya amwaitũ amwe nĩmaeka kũthyũmũĩa mĩsyĩnĩ, syana kũsanzwa, o ũndũ ũmwe na maũndũ kĩvathũkany'o makonetye ũima wa mwĩĩ. Eka tũkasisye mwai ũya ũngĩ wĩthi ũthela ĩla twĩsisya livoti syenyu, twone nĩtumie 35 kwa amwaitũ ala mosyaĩa sivitalĩ, tavika kũu 60, na tũkyambĩa kũlĩsũ, nũndũ kĩla kĩvo no kũvikĩa kĩla nyũmba waĩwe, wĩthĩe nĩwaneena namo na nĩwamelesya ũseo. Ti nĩtũũthi kwĩka? Ĩkundi ya World Bicycle Relief nayo, na yĩla yĩvikĩte kũete isululu ii, nĩyathana kũĩkĩĩthya kana isululu ii ikekalaa syũsiswa wenda maintenance, no kenda kũĩkĩĩthya kana nĩsyatethya promoters aa wĩanĩ woo, yĩngĩ maũthutho kũisũvĩa. And community health workers, as you do this honorable job, remember that we are with you to ensure that you are supporting the communities and the households you need to support. So, as an organization, we are passionate And you can see we have our product development director who has come in to ensure our bicycles meet the expectations of all the people who are using it. Your Excellency, I also want to let you know, you talked about maintenance of the bicycles. Based on the number of bicycles that we've put into Kitui, by virtue of CMMB buying and ourselves donating and with other partners, it's a total of about 800. So it's our interest as an organization to ensure that these bicycles are maintained. Ũũ nĩ ũmwe wa aiiti ma ndũanĩ ala mavikĩte na ũtetheka kumana na isululu ii kũya Kitui kya ĩtheo na vala waelesya ta ũũ. Nthĩnĩ wa health promotion and disease prevention, nenda kwasya home deliveries syĩthĩĩtwe syĩ nini kũya Kitui South, na mowau makavungũkanga ta kwĩtũũa kwa syana, nũndũ ithyĩ mbene CHVs nĩtũũthi nyũmba kwa nyũmba na tũisomethya CHVs ũndũ syaĩle kwĩkala nthĩnĩ wa malĩu ala maĩle nĩ kũya. Kwoou nthĩnĩ wa kĩndũ kyũkyu, baisikili nitũtethetye mũno. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana sya eĩtu kwĩsĩla kũvukw'a kauntinĩ ya Kitui nĩsyĩkathĩĩte mũno, vala isilĩlw'a amwe ma syĩko isu nĩ andũ ma mũkonyo ala methĩĩtwe maineenany'a kĩ-mũsyĩ ĩtina wa syĩko isu kũtwaĩĩw'a na kũtuma aki ĩtakwatĩkana kwa ala makũnĩkĩte. Nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya ĩla tũmĩvasisĩte kũmanya kana kũnyamaaw'a kwa syana Kitui, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kitui Onesimus Kyalo nũtwaĩĩsye ũneenany'a na mĩsyĩ kauta ĩla ĩkwatĩte ũkũno wa syana nini kũvukw'a na kũelesya ũndũ kyalo kya kũmantha aki kĩthĩĩtwe na ũito na mũio wa kũea syana ila syooka ite mũvangonĩ kumanwa na kũnyamaaw'a kwa syana sya eĩtu. Kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti ila syĩko sya syana sya eĩtu kũvukw'a syĩkathĩĩte mũno kavinda kũthi kala kangĩ, na mĩsyĩ kũtw'a na kĩtau kĩnene kya kwambĩĩsya kũmantha aki ya syana syoo ila syakwata ũkũno ũũ. Mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa livoti ĩĩ ndikũmbanĩsya nĩnĩthyũũkĩe mĩsyĩ kauta vaa kauntinĩ ya Kitui na ĩla ĩendee na kũmantha aki ya syana syoo ila iminĩte na kũvukw'a, ikaitavw'a, na ingĩ ikatiwa na mowau. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mũtune, location-inĩ ya Kĩangũ Kitui kya ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui no ũendee na kwĩa aki ĩtina wa mwana woo wa ũkũũ wa myaka 13 na ũla waitavisw'e e na ũkũũ wa myaka 11 mwakanĩ wa 2022, na mũndũũme ũla nĩ mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ ew'ĩtwe kwĩthĩa athũkũmaa na inyia mũsyĩnĩ ũmwe. Kwĩanana na inyia wa kelĩtu kaa nĩ kana mwĩĩtu wake atetheka na mwana wake oswe ithimo sya DNA kũtetheesya kũmanya kana mwĩĩtu wake aitavisw'e nĩ mũthũkũmi ũsu mũnyanyai nĩyakw'a ĩvinda na enda ũkunĩkĩli ũsu ũtwaĩwe kwa mĩtũkĩ no kana ũla watwaĩsye kĩko kĩĩ kya kwanangĩa mwĩĩtu wake masomo oswe matambya. Nakũnĩwe simũ sukulu, neewa mwana wakwa nũwaie. Na ĩla nendie neethĩie mwana atookĩla. Na nĩwe neesie mota naĩ sivitalĩ Mũtomo. Athimwa atw'ĩkie nĩ mũito. Na ĩla nenũkie, nooka namũkũlya atw'ĩka anakwatiwe nĩ mũthũkũmi nĩnathũkũmaa nake vandũ nĩnathũkũmaa. Na nĩwe ndekalile ndeteele mwana eke mũtiani. Amina kwĩka mũtiani, nĩwe mwana wavithiwe nĩ ũsu wamũkwatĩte, athi mpaka Kitui. Ĩtetie ũmumya Kitui, na ĩla wookie namũtwaie volisi Ĩkũtha. Nĩwe mũndũ ũsu wamũkwatĩte walatilw'e. Na alatw'a nĩwakwatiwe, na teewa nĩtũthi kotinĩ ĩvinda ĩla ĩngĩ yaatĩĩe. Inyia wa kelĩtu kaa aineena nĩwaweta kana mwĩĩtu wake aitavisw'e mwakanĩ wa 2022, kavindanĩ kala waĩ kĩlasi kya katano, vala mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ nĩ mũndũũme ũmwe maandĩkanĩisw'e vandũ vamwe wĩa, vala nyinyia wa mwĩĩtu ũũ ũkũweta kwĩthĩa ataamanya mwĩĩtu wake kana nĩ mũito nginya ĩla wavalũkile e sukulu na kwĩtwa, na ĩndĩ amũtwaa sivitalĩnĩ ethĩwa e na ĩvu. Mwaitũ aiweta kuma ithimo sya DNA sya kana ka mwĩĩtu wake syoswa mwei wa mũonza mwaka mũthelu mayaaĩsa ũkwata ũsũngĩo. Menda silikalĩ ĩlikĩle no kana kũkalata mosũngĩo asu ma DNA no kana mwĩsilwa ũyũ oswe matambya. Ĩla mwana wasyaie, nĩwaendie kwĩkwa DNA mwei wa mũonza mwaka ũnathelile, na kwĩsa kũvika ona syũa ndyaakwata ũsũngĩo. Ndĩkaa o kũthi o tĩkĩsyoka. Na kũvika vu, nyie nĩna syana ingĩ syĩ sukulu, mũsee wakwa nĩweetiwe, mũsee wakwa eetwa kũla naĩ nĩnalũngilw'e, nĩwe nookie kũu kwitũ nĩkaathũkũma. Yu ona vala nĩnekalaa, nĩnongamisye ũyanĩ, nũndũ nĩneethĩie ndyamba ũthũkũma na mwana nĩkuĩte. Yu nĩneekie ũnengwa kĩtheka vaa kwitũ, nĩkĩte kwaka vu, ona mavati nĩmo mananengie, Syĩndũ ila neĩ nasyo nĩnatee namina nũndũ ve mwana ũla wakwa nĩsomethasya ũla watumĩtwe numa mũsyĩ. Na yu nyie ona ndina kĩndũ na kĩmwe. Yu nĩvoya silikalĩ ĩla nĩvatonyeka, ĩthĩe nĩndonya kũkwata haki ya mwana wakwa. Kwĩanana na kelĩtu kaa nĩ kana mwĩsilw'a nĩwalasimĩthye kũkoma nako na akatĩsya kũkomya thayũ ethĩwa kakavikĩa na kũweta kĩla kyakĩtĩka. Yaĩ ũtukũ Jumatatu, naĩ sukulu, naĩ sukulu na nokea wĩoo, nokea wĩoo nathi ũthalĩkya mbũi, nathi ũthalĩkya mbũi, ngĩthalĩkya mbũi kũkũ. Nĩwe noonie okĩte, ĩla wookie, nĩwe wambĩie, ve kĩndũ ngũkwĩka, na nakwĩka kĩndũ kyu waweta, nĩkĩta kũkũaa na kavyũ kano. Na nĩwe wambĩkie ũndũ wendaa, na amina ambĩa ndikatotavya mũndũ. Na ambĩa ndikatoweta kana ve kĩndũ nĩkiwe. Na ĩla mbona ngĩkina nayo kekĩtombũa. Mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ avikĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa kelĩ Mũtomo, Honorable J.W. Waganga nĩwaleanile na masyĩtwa ala maandĩkĩthisye mwambĩlĩlyonĩ wa ĩkoani ĩĩ, vala yu weteelete kũsyokethya ĩngĩ kotinĩ ũsu. Kũngĩ nĩ kana nao mũsyĩ ũngĩ kuma kũya Kavisũnĩ Kitui Rural vaa kauntinĩ ya Kitui nĩũendee na kwĩa aki ĩtina wa kelĩtu koo ka ũkũũ mũnini na kala moweta ta kakwatiwe na kavukw'a na mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ nĩ mũtavany'a wa ũvoo mũseo wa kanisa ũmwe ku Kavisũnĩ ĩtina wa kũthi kĩvoyo kya wĩoo kana ĩla ĩtawa revivals. Kwĩanana na kelĩtu kaa nĩ kana keethĩĩtwe kaivukw'a nĩ mwĩsilwa ũsu mũtavany'a savalĩ itatũ ĩtina wa kũthi kĩvoyo kya wĩoo kana revivals. Waselewa nĩkĩ na ngũtũmie kuma kyoko saa 7 mpaka woka saa 2, woka saa 2 nĩkĩ? Ambĩa, nooka saa 2 andi, nũndũ netelete tata ũku anthoee kyaũ, anthoee syĩndũ sya sukulu. Nakwata kana kakwa navũa. Na ĩla navũie, nĩnookie, na ĩthe ooka ambĩa, nooka nyũmba. Ĩla wambĩie ndanoka nyũmba, namwĩa, namũvũa na nĩwathi. Ambĩa nakwa, syũa nĩngũmweteela. Namweteela ooka saa kwangĩa saa 3, mbũlatha wakwa ooka. Ĩla wookie nakwa nooka mbũthĩte, nooka namũkũlya-ĩ, wonaa wĩ mũĩ wendete kũ? Ĩla takũnie kana katwĩa, ũkwethĩa mwĩĩsĩ, nyie pastor nũngomasya. Namũkũlya, aĩ, pastor nũkũkomisye? Ĩĩ. Ithyonthe tambĩĩa kwĩyana, tambĩĩa kũlanĩlw'a. Nũndũ navindĩte vala neete syana ino syakwa. Mũndũ ũsu ndaĩlĩte kũka ũthulumu syana ino, na nambĩĩe kũsyaĩa kuma tene. Namea kyoko tũkĩla tendete sivitalĩ. Ĩla tendie nũndũ nĩkalasw'a nĩ ĩvu vaa ĩtheo. Nathi neka atĩ nathimĩwa vu sivitalĩ. Ĩla nathimĩwe sivitalĩ neewa-ĩ, ota nini, mwana ũno waku nũtũmĩĩtwe na nũwĩkĩte ata? Nũthulumĩwe na nũkwatiwe nĩ kyaũ? Nĩ ũwau. E na ũwau. Namakũlya ũwau wĩtawa ata nyie mbene na ndyĩsĩ Kĩswaili. Mambĩa ũwau ũla ũkwĩtwa wĩtwa kĩtonono na ngololia. Mũsyĩ ũũ ũweta kana mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ nĩwamathie kũsomethya kelĩtu kau kumana na ũkya mwingĩ ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩnĩ kwoo, vala metĩkĩlile kũsomethĩsw'a mwana woo nĩ mwĩsilĩlw'a na ũla yu nĩ mũtavany'a wa ũvoo mũseo kanisanĩ ũmwe ku Kavisũnĩ. Ekĩkie nĩ kwĩthĩa nyie ndyena ũkwati mwingĩ mwaanu wa kũsomethya syana isu. Nĩw'o yu pastor ũno ũnosie ũsikani wa kwĩka ata? Kwasya nũkũsomethya syana ino. Na ĩla ũnosie ũsikani ũsu yu, avuta kwata ũsikani ũsu nĩw'o ũnokie anavika vandũ va kũtw'ĩka nũkũsomethya kana na nũkũkalevu. O na wĩ o vo, nĩnĩvikie kũneena na kelĩtu kaa na vala keelesya kĩla kyaendeeie kanisanĩ ũsu masaanĩ ma ũtukũ, ũndũ kakomanie na mwĩsilĩlw'a mũnene masaanĩ ma ũtukũ na kĩla kyaendeeie, o tondũ kakũelesya. Na ngũkonya kĩvunza, na nĩsĩ pastor nake avinga ngeti, ũmwe avinga ngeti, kũko avinga ngeti oka angunĩka mũnuka, oka amina ũngunĩka mũnuka, andwaa ngalĩnĩ, amina ũndwaa ngalĩnĩ, ambĩa, "Umya ngũa." Numya ngũa, numya ngũa, kuma vu ndyavindũka. Na akwĩtwa ngumya ngũa ambĩa, "Nyie ngũmanya ũndũ ũla ngũkwĩka, kana nĩka andũ ma kwenyu, na waweta, nĩngĩta kũkũa." Kuma vu ndyamanya ũndũ ũla ambĩkie. Kwĩanana na livoti ĩla ĩvikie kĩsese kĩĩ nĩ kana mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ na ĩngĩ mũtavany'a ũsu nĩwĩthĩĩtwe evika kotinĩ wa Kitui kwa savalĩ kauta, na vala savalĩ wa mbee walekilwe na cash bail ya 50,000. Yu mũsyĩ ũũ wenda ũtetheesyo no kana syana ithi ivikie na kũsoma vala maũngamisye ũtethyo wa mwĩsilĩlw'a ũsu. Mũsyaĩĩsya kĩĩ no kĩlungu kya mbee. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ, nĩtũtwaĩsye ũneenany'a na atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui kũkonya kũnyamaaw'a kwa kana ka kelĩtu vaa kauntinĩ ya Kitui, na mũno vala moleana na koti sya kĩ-mĩsyĩ kana kangaroo courts, ila maweta kana nivatĩte syana mbingĩ kũkwata aki ila syavikĩa na kũnyamaaw'a. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, na ĩndĩ nĩ kĩndũ kya kũmakya kwona syana nini iinyamaaw'a nĩ andũ mesikanĩe, na ĩndĩ mayĩema kwĩsa kwosewa matambya ma kĩ-mĩao, kana amwe kwĩtĩkĩlana kũmina syĩko sya mũthemba ũsu kĩ-mũsyĩ, ĩla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Na ĩndĩ ndũkavĩtwe kĩlungu kya kelĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, nĩ kana ũmanye matambya ala maovisa ma silikalĩ mosete. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Bishop Lazarus Musyoka pamoja na kanisa la ATG Machakos wanakukaribisha kwenye kongamano litakalokuwa kanisani kuanzia Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024 hadi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mgeni atakayekuwa na hudumu ni Reverend Theophilus Maithia. Kila funguo tutakayotumia, kuna mlango inaenda ku-unlock, and I'll be teaching and I'll show you the mysteries of the kingdom of heaven. And devil is in trouble this week, kwa sababu mbingu zinakwenda kufunguka. Pia pamoja na Bishop Lazarus Musyoka. Inaongea na wewe kama mrithi wa vitu vya rohoni, ya kwamba watoto wako hawatauawa, kizazi chako hakitaangamizwa. Mkutano utakuwa unaanza saa 6:30 mchana hadi saa 8:30 mchana, nazo ibada za jioni kutoka saa 12 jioni hadi saa 2:30 usiku. Kutakuwa na ibada spesheli siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi hadi mida ya saa 7 mchana. ATG Chapel Machakos ipo kwenye ukumbi wa KFA au ukipenda Kenya Farmers Association ulio karibu na Huduma Center Machakos, mkabala Benki Kuu ya Equity. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũsyao wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũ-withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Ene ngalĩ sya matatũ ila ithũkũmaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka maiketĩkĩlye ngalĩ syoo ikue mĩio mingĩ kũvĩta kĩwango kĩla kĩvanĩĩwe, nĩ kana kũolanga ũtalo wa mbanga ila iendee ũkũsĩwa malelũnĩ kĩla mũthenya. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ minista mũveanĩ wa ũkui na malelũ kaũntinĩ ya Masakũ, Rita Ndũnge, aineena kĩwanzanĩ kya mbasi na mateleva kyathĩnĩ kya kũmathuthya ĩũlũ wa kũolanga mbanga na kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ. Dan Mwongela nũkũelesya. Minista mũveanĩ wa malelũ na ũkui vaa kaũntinĩ ya Masakũ, Rita Ndũnge, ndaneena kavindanĩ kala watambũa kĩwanzanĩ kumya ũthuthyo kwa mateleva, ũndũ ũmwe na kũmataa ĩũlũ wa nzĩa sya kũolanga mbanga ila siendee na ũkũsĩĩwa. Nĩwaelesya, nĩ kenda kũolanga mbanga isu, no nginya mateleva maatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte, ta kũema ũtwaa ngalĩ matũmĩĩte nzovi, kũkua mĩio kũvĩta kĩwango kĩla kĩvanĩĩwe, kwĩkĩa mĩsivi ya kũsiĩĩa akua ĩla kwakĩtĩka mbanga. Mfuate regulations, zile rules watu wa matatu wanahitajika kufanya. Kwanza, tunahitaji barabarani matatu zetu zikuwe safi. Abiria wetu wakiingia matatu, wapate matatu iko safi. Na wewe driver ama matatu, muhakikishe mumefuata rules za barabara. Kwanza, mkuwe na safety belts for the safety of our people. Second, let our drivers not drink, not drive while drunk. Yaani, mwĩkatwae matatũ, mwĩkatwae ngalĩ ĩla mũnyw'ĩte. The other thing is about, I think I've spoken about it, no overloading. Hakuna kubeba excess kwa matatu. So, matatu owners, tafadhali, as an association, tunamsihi through other agencies, that is the police, the NTSA and other agencies wenye wameshikana pamoja na the county government, muhakikishe all those rules they are followed. O kavindanĩ kau nĩwenda mateleva ma matatũ maatĩĩe ruti ila maĩlĩte ĩtha mayĩsĩla. Ndaelesye kana nĩmeũmosea matambya ala meũtũla mĩao ĩsu na kũlika kaũntĩnĩ ya Masakũ matathĩĩwe ĩtha kaũntĩnĩ ĩno. O ĩngĩ ndenda vethĩwe na wĩw'ano katĩ wa ene ngalĩ ii sya matatũ na kũvingũa kaũntĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda kũnenga ũthei matatũ ithi kũkuanĩa kaũntĩ isu. Naelewa ya kwamba kila matatu ama sacco imepewa route ya kupeleka watu wao. Saa zingine tunapata cases, unapata mtu anaenda route yenye hajapewa letter of no objection. Tunamuomba you stick to your route. Kama umepewa route ya kutoka kubeba Machakos mpaka Kitui, tusikusikie umebeba hapa mpaka Kangundo. Achia watu wa Kangundo wabebe. Ile ingine tunamuomba mkuwe na uhusiano mzuri na kaunti zile zingine ziko within. Mruhusu watu wa Machakos wabebe Nairobi. Mruhusu watu wa Machakos wabebe Makueni. Watu wa Makueni wakuje wabebe hapa. Watu wa Kitui wabebe hapa. Na nyinyi pia muende Makueni, muende Kitui, muende Nairobi, muende in this. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya kũnenga ũtao mateleva, ũndũ ũmwe na kũmanthuthya ĩũlũ wa kũolanga mbanga ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya na malelũnĩ me kĩvathũkany'o, kĩla kyatwaiwe vaa kĩwanzanĩ kya mbasi kya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Mbuyu wa Chapa, sub-kaũntĩnĩ ya Njomvu, kũũya kaũntĩ ya Mombasa, nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo mayumanĩa vanene ĩtambya ya ndongoi sya kĩũteti kũkwatĩanĩa na athwii kũmavetanga kĩsionĩ kya eka 301. Ene nthĩ aa meweta kana ngavana wa kaũntĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, na mũyumbe wa Njomvu, Badi Twalib, vamwe na minista wa itheka Mohamed Hussein nĩmaemetwe nĩ kũmethukĩĩsya vala mekũmalasimĩthya kwĩtĩkĩla kĩsio kĩĩ kĩetwe mĩlati ĩla kũvikĩĩa yu ene nthĩ aa mataaĩsa kũelew'a nesa nĩ ya mũthemba mwaũ. Mũandĩki witũ kuma Mombasa, Angelina Musee, na livoti ĩĩ. Neena ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano ala matongoew'e nĩ ikundi ya Mbuyu wa Chapa Community Based Organization, ene nthĩ aa nĩmaweta kana maikũleana na mĩlati ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa, ĩndĩ nĩvaĩlĩte ĩthĩwa na mũvango mwĩthĩanu vandũ va kũtũmĩa kĩthũi. Hapa ni hekari 301. Familia zaidi ya 2000 ziko hapa. Watoto wamezaliwa hapa, wajukuu, kuna wazee, mababu zangu wako hapa, wazee kabisa, wazee. Lakini wataenda wapi? Tunaondolewa hapa, twende wapi? Mbona hawana huruma na sisi? Kwa sababu tumekaa hapa miaka hiyo yote. Watoto wamezaliwa, wamekua, wengine wanasoma, tunalima hapa, hatuna biashara ingine tunafanya. Baba zetu ni wagema, wanagema huku. Tufanyeje? Tunataka watuambie wanatakaje na sisi. Na mbona wasije na njia nzuri tuelewe? Kila siku wageni, wageni wanakuja, mnaona ma Land Rover zinapita. Hatuelewi ni kina nani. Mbona wasituarifu hata fulani anakuja, basi tuwasikize. Tuko tayari kuwasikiza kama wako tayari kutuheshimu na watupatie haki yetu kama wananchi. Tuko tayari kufuata sheria za. Tumefikisha katika tume, wakatusikiliza, wakasema kwamba watatoa majibu yao very soon, mwezi wa 6 hapo. Lakini tukingoja hiyo majibu, wao bado wanakuja na tetesi na utisho. Wakati mwingine uko huko, nasikia watu wamekuja wanapima, inabidi mna rush kung'ang'ana na wao, ambapo ungekuwako watu joining, wangejua kwamba kuna kesi iko inangoja uamuzi, wangetulia. Na jinsi vile tumetulia, wakatulia. Lakini sasa hawataki kutulia, na kwa sababu hiyo ndiposa sasa sisi lazima tuingie uwanjani kutafuta haki yetu. Nĩmekũweta kana kĩsio kĩĩ kya kĩtheka kya eka 301 nĩkyo na nĩmaĩlĩte ũkonw'a nthĩnĩ wa kĩla mũvango silikalĩ ĩnaw'o kũkonĩa kĩsio kĩĩ, vala matũla mũtĩ Gavana Nassir, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib, o vamwe na minista wa itheka Mohamed Hussein kwa kũlea kũmaelesya nesa mũvango ũla me naw'o, vala makũmatũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa nĩmakwatĩanĩte na itonga kũmang'uthũla ene nthĩ kĩthekanĩ kĩĩ. Wakasema industrial park, then saa hii wanakuja wanasema sijui kichinjioni, but wale wanaokuja ni mabwenyenye. Mtu kama Hakika akikuja huku akikwambia ataweka kichinjo, kichinjo cha nani? Hakuna. Sasa ni njia ya kwamba waingie wachukue. Wakichukua, wakishachukua, watafanya vile wanavyotaka. Na hiyo habari tunaipata na tunajua, na kwa sababu hiyo ndio posa tunasema hatutaki mabwenyenye, hatutaki Badi, hatutaki OJ, hatutaki Abdul Samad. Nĩmakũlya minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Profesa Kithure Kindiki kũlikĩla katĩ na kũmeta na maikavenwe kĩsio kĩĩ kya kĩtheka, vala ĩngĩ aweta kana mathayũ ma endwa moo me mũisyonĩ mũnene nĩ kumana na matĩsya ala methĩĩtwe maikwata. We demand that the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, to listen to our plight and provide security to the Mbuyu wa Chapa residents, as we are afraid the recent happening of insecurity might bring shedding of blood. Three, we will demand to be treated like the rest of Kenyan by being given our human rights when we are accorded our basic needs on the aspects of shelter. Badi awe Abdul Samad, governor, awe MCA. Hatuna haja naye wala hatuna furaha na wao, kwa sababu wao ndio ambao wanahitaji hii land. Na hii land tumekuja kufanya uchunguzi wetu kama wanadamu wengine wale wote ambao wanaofahamu, ambao wanafuatilizia sheria, ya kwamba si serikali inaotaka ardhi hii, bali ni watu maalum wanaotaka ardhi hii. Na watu hao ambao wanataka wamepitia baadhi ya hawa viongozi wetu wawatumie ili kwamba waweze kutupokonya hii sehemu. Na hii sehemu tunaishi pamoja na watoto wetu, tunaishi pamoja na jamii zetu, na pia ni urithi wa ukoo, urithi wa kutoka mababu zetu, ambao na sisi turithishe vijana wetu, watoto wetu. Je, wakichukua hivyo, sisi tutakaaje? Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma Mbuyu wa Chapa, kauntinĩ ya Mombasa, nĩw'o twĩkĩla ngithyo Vilingi wa Maũvoo. Nĩtũngĩa mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo na weekend ya kwaĩla. Tiwa nesa.